Oh my god. Alakeersuaq alertungaasiit. Taamatut misilinniartigu. Naalliunnartorujussuuvoq taamatut sapigaqartuulluni. Soorlu massakkut uanga deadlineqarpunga. Aqaguagu tunniuttussaavara, pilersaarutigigaluarpara ulloq naallugu sulissallugu. Siornali alakeertorujussuanngorama. Sorpinarpoq siallileraangama imaattortarlugu. Nuaasarujussualerlugu. Manna tamarsuaq qanoq pinerpoq nassuiaruminaakkami, soorlu manna nuattoq, ila isigisakka aamma qaammaneq inngianaasattorujussuanngortarluni taava. Naalliunnartorujussuugami. Aasanaangajallugu alakeersuarpunga. Imaattoqattaaginnavittariaqarlunga. Qanoq suliffinni napparsimaqattaaginnavittariaqarlunga. Taava siornali paasiniarsaasaqattaarpara sunaana ajoqutigiga. Nakorsianngikkaluarpunga, siornatigut misilinnikuuakka allanut aamma alakeertarnikuugama ungillerisarlunga assigiinngitsunik. Taava nassaarinikuunnginnatsigit, paasinikuunnginnatsigit sunaanersoq. Taava nammineq paasiniarsarinikuugakku assigiinngitsut nerisassat allanngorteqattaarlugit, peertarlugit nerisassat, tamaasa, kaffi, assigiinngitsorpassuit. Kiisami qanittumi paasigakku sunaanersoq. Sukkuugunavippoq. Tassa arlaanni nerisassani assigiinngitsuni sukkut imaluunniit kaffini sukkut sioraasat alakiissutigisarakka. Tassa ilaannikkut mamartunik aamma pisariaqartitsisaratta, ila mamartut tassami perusuttaratta. Taamaattumik tassa taanna arlaatigut matussuserniarlugu mamartuguttarnera tassa popcorninik pisalerpunga. Massakkut innangallunga, innangagaangama taava kukkunnaartarpoq, immaqa naluara nuak immaqa kanuunaartarama asuk. Uniimisarpoq. Taava innangallunga pitsaanerusarpoq. Kisianni suna malunnalaartarpoq. Tassa imaakkami. Alakeertartuulluni nerisassat assigiinngitsut imaattut pissutaasinnaagami alakeertalernissannut. Imaanngikkaluarlutik alakiissutigissagatit kisianni alakeertitsinermut qanillisitsisartut. Soorlu massakkut paasivara sukkuusut, ila taava sukkutungaatsiaruma taava sapigakka qaninnerulissapput, tassa ajortianerujussuanngussuunga sapigakka pigukkit. E300-ukujuit taakku ajornerpaasarput. Taavalu nerisassat langtidsholdbarit tamakku ajornerpaat ilaanniippoq aamma. Taakku langtidsholdbarit taava tassa alakeernartukujuit, taava soorunalimi aamma taakku sukkut eqqaasakka. Alakeertartuugussi arlaat tassa misiliinnarsigit piiarlugit nerisassinni, taava eqqarsaatigalugit suna nerinerlugit. Iluallattarnerlusi, ajortittarnerlusi nerisassat arlaat pigaangassigit, taakku eqqarsaatigeqqissaarlugit. Taava nassaarineqarsinnaavoq qanoq ittut anigorneqarsinnaanersoq. Ingerlaannaq paasineqarnaviarunanngilaq. Ingerlaannaq immaqa paasinavianngilaq. Uanga soorlu ukioq ataaseq paasiniarsarivara sunaanersoq. Naaliineqartuasik. For Zealand, det gjorde sgu da ondt, det der. Makku aamma atortaraluarpakka. Kisianni aamma iluaqutaavallaarnarpoq aappassaa ullormut. Marloriaanaqqusaami. Uha. Assigiinngitsut marluk. Actavis Loratadin. Taavalu Cetirizin. Una 24 timer tasartoq, taava kisianni naluara qaqugu sunniuttarnersoq. Taava una 1 time qaangiukkaangat sunniuttartoq, taanna iluaqutaasarpoq. Kisianni tamarmik områdemik assigiimmik iisineq ajoramik. Iisineq, aaqqissuineq ajoramik, taava tamarmik tiguneqarsinnaapput. Kisianni uku marluinnaat, allamik taava tigusisinnaanngilagut. Kisianni allergitartuuvugut, sapigaqaruit arlaannik. Neriuppunga una arlaatigut immaqa iluaqutaasinnaasoq, nalunnginnakku qanoq naalliunnartiginersoq. Uanga tassa sivisuukulummik allergernikuunanga massakkut utersaatallakkama aamma psykiskimik aamma nakkarnaasangajappoq. Ai, ajortikkaluttuinnarpunga. Naalliunnaq. Suliniarsarigaluarpoq sulivungami allassuataarpungami. Nikallernaasattarnermi taamatut sulisinnaajunnaasalluni innangaanartariaqarluni. Nå, suliaqalaarpungami. Massakkut taava tuffarissarujuulerpakka, aqagu piareersimaniassuunga. Sukkanerusumik atuarsinnaaniassavakka kukkorpiarneq. Aatsaat printerakkit. Naluara takuneqarsinnaanersoq. Noah Kuukkujullip. Nakkoq. Allergerluni suliniarneq naalliunnaqaaq. Amerlanertigut tunniutiinnartarpunga kisianni massakkut deadlineqarama seqersittaammat. Taava suliaqartariaqarama pinngitsoornanga. Aqagu neriuppunga issananga taava speakersinnaaniassuunga raatiumut seqersittaammat. Uku atuariarlugit Netflixerniarpunga. Nukissaqavinngilanga allamik. Atuariarlugit taava tassa. Kiisami aaqqippoq, aaqqikkunarpunga. Taava ullumikkut koffeinitussanngilara, imeq kisimi. Tassa iisartakkat marluk iivakka, taavalu Pamolit aamma marluk iivakka. Tassa Pamolit oqaluttuarisimanngikkukku siusinnerusukkut aamma iluaqutaasinnaasarput, kisianni tassa annikitsumik. Taava taava imaattoq. Taakku iluaqutaasimapput, kiisami peerunarpoq, neriuppunga uteqqissanngitsoq ullumikkut. Massakkut taava sulilerpunga. Massakkut ukiut ataasinngajassuaq qaangiuppoq. Vloggeq una sanagakku allergerneq. Tassa taamanili tassa sukkutorunnaarpunga. Taavalu tassa ingerlatiinnaavinnikuullugu soorunami ilaannikkut ila kaffisortitsisuni kaagisuliortarpunga ilaannikkut. Ilaannikkut nakkatallalaalaartarpunga, kisianni tassa sukkutorunnaasavippunga taamaasillunga. Timinni malugisara unaavoq, soorunami sanigulaalaarpunga immannguaq. Immaqa ingasanngikkaluarpoq, kisianni aamma napparsimassaarpunga. Iluamik nuanngilanga taamanili. Nuanngajavittaraluarpunga kisianni taanna tupigilaarpara. Nalinginnaasumik aamma nuffaseqqajaasartorujussuugaluarama. Kisianni tassa imatut napparsimarpiassaarpunga, taanna eqqumiilaartorujussuuvoq. Kisianni aappaatigut paasinarpoq ila nerisassavut akuutissanik ulikkaavikkamik ingammik ullutsinni. Taava taakku akuutissat assigiinngitsut tassa langtidsholdbarinngortitsiniarsartut tassami. Ila nerisassat uagutsinnut taakku ila nassiunniartarnerat Kalaallit Nunaanni sivisusaaramik. Taava kisianni akuutissarisartagaat taakku ajunnguatsiaqigamik. Taamaattumik tamakkua immaqa ammarsernerulaarlugit iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Nå, kisianni qujanaq isiginnaarassi vloginni. Taavalu ajunngikkisi. And peace.